Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, diesshete. Bon dia, bon dia. Dios bendiciona bo unda parti na mundo cu bo por ta y cu bo ta scuchando e palabra di Dios. Ami ta Nairalyn Felicia y awe un bia mas Dios a duna mi un palabra pa comparti cu bo. E titulo di nos reflexion di dia ta titula Nunca Muchu Lat. I e versíkulo ku nos ta bai reflekshoná awe riba dje ta keda hañá den e buki di Galationan, kapítulo dos, versíkulo 20. Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, Mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. E forma ku bo ta skohe pa biba awe ta determiná bo futuro, bo bida eterno òf bo morto eterno. Si bo skohe pa sigui e plan di Dios pa bo bida, lo bo tin goso i lo bo tin pas. Algun ta sinti ku kisas ta muchu lat pa skohe pa Dios. Dor ku nan a kometé asina tantu fout den nan bida, algun ta sinti ku nan ta pekador grandi, imposibel pa haña pordon. Pero awe Dios ke bisa bo ku nunka ta muchu lat. Awe bo por skohe pa laga Hesus biba su bida den bo. Bo tin fe? Bo ta kere ku Dios por pordoná bo? Bo ta kere ku Hesus a duna su bida pa bo na e krus? Nunka no ta muchu lat pa bo kore bin serka Hesus. E ta warda bo ku brasanan habrí. Palabra di Dios a bisa bo awe, Mi a wòrdu krusifiká ku Kristu, i no ta ami ta biba mas, ma Kristu ta biba den mi. I e bida ku mi ta biba awor den karni, mi ta biba pa medio di fe den e Yu di Dios, kende a stima mi i a entregá su mes pa mi. Laga nos resa. Tata Santu, awe meinta hopi di bo yunan a skohe pa wòrdu krusifiká ku Kristu Hesus. No ta nan mes ta bai biba awor, sino awor ta Kristu Hesus lo bai biba su bida di obedensia den nan. Gloria na bo nomber, Hesus. Den e nomber di Hesus. Amen. Asina ta ku fe ta bin for di tendementu i tendementu pa medio di e palabra di Kristu. Romanonan dies, 17. Bo a puntra bo mes pa hopi aña kon bo mester resa di manera ku Dios ta kontestá bo orashon? Bo ke sa kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku bo ta move e man di e Todopoderoso? Bo a pèrdè trabou kisas i bo ta pidiendo Dios pa habri e porta den bo bida pa un otro trabou? Bo tin mester di un kontesta riba orashon pa un situashon difísil? Reklamá ku fe. E buki aki lo mustra bo kon pa hasi orashon ku un fe fuerte i ku ta pone ku Dios no por keda sin reakshoná. Lo bo mira Dios move huntu ku bo den tur bo problemanan, e problemanan di mas grandi, i lo bo mira kon Dios lo trese solushonnan inesperá. Buska bo buki Reklamá ku Fe, skirbí pa Nairalyn Felicia.